Rocchi Simone. Vai. È arrivato Crotti Simone. Categoria driver A. Driver A dovrebbe essere là. Beh, vai sul podio. Vai, dai.